Hitabanga hi nanghon nachennau gam nasuhboh theilou dingu ahi. Ijeh inem itile, thisan hin gamsung asuhboh ahin, agamsung suhthengna dinga hi thildang imacha aumpoi. Ajeh chu agamsung hi thisan kiso ahitan, thisan sopa, thisan sehseh a chu bou kisutheng thei ding ahi. Number bung 35, chang 33. Igamsung uva thisan kisotona um jeh a kahin sei ahin, kahin simdoh ahin, thisan so ho chu athisan u so kit ute katina ahipon. Hijongle Bible in ichan geiya thisan mantam asah am, Pathen in ichan geiya thisan phu hi alah nom am ti pa hi veu hitin, tolthat lungthim a chu chamna umlou hin, hiche chamna umlou ahi, tuni geiya ikithat u hin. Hitia ijeh a hi, itobang lungput igel uva iti chon diu ham, ipi sei diu ham, ipi bol diu ham ti pa hi ken jong kahetna aneo khat Pathen thu toh kitoh a hi ivet diu deina jeh a hiche video hi kahin sem ahi. Amasan, hitobang nilhah pha imusah u Pathen thangvah in umhen lang. Hijongle hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Tuni nilhah a isei nom u chu ahile, Meitei gal ito jeng uva jong hin, igamsung uva thingnoi party ho kikah a, ahile volunteer le thingnoi kikah, so le solou kikah kiti hoa jong, hina manna eiho le eihon kilhut khum hi aumin, hiche hi deium lou tah ahi. Hijongle asuhtang ji chu ahepouvin, hitia hi a chu ikingailutna thei diu tupna jal a hiche video hi kahin sem ahin, eiho kamchang ahin thuchih le chih jat kisei jongle, Pu Letkhulun in hitin nasei e, Pu Nehlun in hitin nasei e, ahile Sapte thuchih in hitin nasei e ti ho ihin sei uvin, itahdoh uvin, ahivangin chu chu eiho dingin aphatchomna chu imacha aumpoi. Hijongle tuni nikho hin Bible in ipi ti asei em ti chu ahesa jong um diu ahi, asimdoh khalou jong um diu ahi. Hiche chu veu hitin, hiche dungjuiya chun houlim u hitin, lunggel nei leu hen kadei e. Hitia chun hiche video hi apatna pat achaichan geiyin ana veu hite. Minbu bung 35, chang 33. Hitobanga hi nanghon nachennau gam nasuhboh louhel dingu ahi. Ijeh inem itile, thisan hin gamsung asuhboh ahin, agamsung suhthengna dinga hi thildang imacha aumpoi. Ajeh chu agamsunga hi thisan kiso ahitan, thisan sopa, thisan sehseh a chu bou kisutheng thei ding ahi. Pathen in igamsung pumpi uva dingin hiche Bible chang hi phatthei boh tahen. Tunia isei nom u chu ahile, thisan iso uva le igamsung u chu isuboh ahitai. Hiche gamsung akisuhboh chu Pathen lunghang e. Hitobang gamsung suhthengna dinga chu thisan mama bou angaichai. Hitobang thisan chu koi a ham tile, hiche thisan sopa thisan chu bou ahi. Hiche chu Pathen in angaichat chu ahi ti chu ahin. Hitia ahin, thisan so kiti hi thil nom jong chu ahipoi. Hiche chu hitia ahi, tolthat lungthim a hi chamna kiti chu umlou ahi. Thingnoiya mi hatha tha ho jong hi, mi tha hi a le bu neh nom lou loi jong um kit ji nalai hi. Ahinla mi that ho jong hi, a party in mi that dinga agot chu ahi kit. Thingnoi sot tah tah panga mi that ho jong, melma henlang koi hijongle, mihem hin, kikaptona thi ho chu chu mai tai. Jongle kiging lou a, kithat kit ho jong, ahi chu tabang ho, mi hatha ho chu jan imu thei lou hila, sleeping pills akikoi a, akin khang khang loi jong mihem ijat bang khat in. Ajeh chu, Pathen in ama lim le mel a eisem ahi jeh a, tongchet lungthim a hi chemna umlou. Chujongle, khang kino, pap kino iti u hin, hiche tulai thuchih ahitai. Tunia mi thana dinmun, mi thana mun mama jong chu, ei jong hiche lai mama jong chu, ithi thei kit jin nalai. Tunia khat itha le, kum lhung lou a jong ei kithi thei, kum lhung lou a jong ei jin thina kitoh paipai thei kit ji. Hiche chu khang kino, pap kino kiti chu ahitai. Akum jong lhung lou, alha jong lhung lou a thina chu, thina mama, tolthana chu, tolthana mama, alethuh paipai kit ji. Kei jin, ijat le nam sung uva hatah in kitha tulai u. Government toh ceasefire hung lut masang u, hiche so inei masang uva, ini kitha to ji ho chu, kani puna jin ahile, phung khat in thingnoi anei, athoh lal jeh uva, Kuki mina phung khat in thingnoi hin kisem uva, hiche ti kikap to chu, kei jong kani puna jin ahile, tehse khat ahung valut in kakoma, nao, hiche nahet them lou hi. Gal kiti, kidouna kiti um hi ale hin, pap po le kiha se lho dingin thina thei, thina mun aum thei poi. Gal kiti ho jong hi Pathen in pap po ho thana ding le kiha selna nei ho thina dinga ahin gon ji ahi tin. Hiche jong chu adihna khat kanei, adihna khat kamun ahi. Tuni nikhon Meitei ten gal in hin bol uvin, amaho sophah na thei lou, amaho hung bulu na thei lou muna, nam sepai hon volunteer ho thana u jong aumin, chule SoO group hon non-SoO group ho thana u jong aum kit in, non-SoO hon SoO jong, SoO group ho thana u jong aum kit. Hiche tobang chu, mithat ho chu ahat jo jon, mithat ho chu achungnung jo ahi jingin, hichea chun chamna thu chu koimachan ahina bangin isei thei ji pouve. Ahivangin thi be man be ding pa chu dei pouve. Ahinla, hitobang dictated peace a chu koimacha kichai thei ji pouvin. Tuni nikho hin thingnoi party pol a hijat hung pengdoh ham tile, amin a Kuki hiu hin, hung thingnoi mi ijat bang khat hung kisem doh a le, khat phung jong chu molthoh ding, mi noiya kun ding, election phat le vote hina banga thah thei lou ding ho, pohnatna jal a thingnoi jat bang khat hung form doh kit. Tua hin eiho meithal chai hi equality dan a ilah u hin, him le thal neilou hung ahile insung ho chu kivenna ding neilou dan in ngaito u. Hinla Meitei ten gal a ihin sat uva, ikah lah uva kichamna um a, ikah lah uva kilungkhatna um a, ikah lah uva kingailutna um ding tam iti u hi. Ahivangin thu le la hung thip phat le operation area jeh ham, ahile lit ding, thunei ding kichu jeh ham, khat party in khat suhmang ding ihin gong jiu ahile, hichea hin mipin kicham ding ijat kisei jongle, thingnoi ho atu kha ani niu le atup pau chu atha thotho ji chu ahi jin ahi. Tuni nikhon mipin gel diu chu ahile, hitobang thina manna, tolthi hung um ji teng le hin gamsung aboh tai ti hi geldoh jiu ngai in ahi. Hitobang thina ahi ijao pouve, ahivangin aphatsah lah a chu ijao jong, ijao nau jong um kit ji ding ahi. Tuni nikhon Hitobang kithatona kiti ho hi ahung che be, ahung che be a le, nang le kei insung mong mong a jong hung lhung thei thil chu ahi bou ahi. Ajeh chu, ibon uvin thal ichai tauvin, ibon uvin party inei tauvin, ibon uvin thilse bol thei tauvin, ibon uvin kisel thei tauvin ahi. Tunia hin America te Constitution number 1 a chun the right to bear arms kiti chu ahi. Eihon jong party khat, party organization toh kisamkai lou te jong koima aum tapoi. Chingthei tah a kitham ngaiyin, thudih le dih a kibol u ngaiyin, Bible in, min iti nabol le nadei em, nangin jong hitobang chun bol in ati. Tuni nikho a min eima eibolna dinga idei lou hel a chu, mi ibolsona le, isopi ibolsona le, hiche chu chemna ahipoi. Hiche chun kingailutna jong apudoh jou poi. Ikam uva nampi ngailutna, mipi ngailutna, gam ngailutna ijat sei jongleu hen, inatoh u chu min eima eibolna dinga idei lou ho chu, isopi u inao, meithal chai lou ho, soh a um lou ho, thanei lou ho chunga ibol kha le chun, amaho lungthim a chun chemna aumpon, eima dinga kipana ahipoi. Tuni nikhon igamsung uva thina man ho hi kakhop tai ti uva le, hitobanga power kanei jeh a pa hi kakisih tai. Pathen thanei hen, thudih in, thudih thutah in, thujou chunga vaihom hen, ti hi inop tokah uva chu, igamsung uva hi kichemna umlou ding ahin. Hiche thutah hin sei ji ho jong chu eiho dinga melma ding ahin, eiho lungthim a kipana umlou ding ahin. Hitobang thilsoh ho hi tuni nikho a kichai a jong simthei hung hilou ding ahi. Kingailutna umlou a, kisihna jong umlou a, ihina ngai ngai ihiuva, itoh ngai ngai itoh uva, min eima eibolna dinga idei lou ngen a chu mi bol a le hin, kithat chai kei jongleu hen, koima alungdam lou diu ahin. Niseh in kidou jongleu hen, koima athim umlou diu ahin. Kikapto jong ichim lou diu, kithato jong ichim lou diu. Ahinla, athi jong eiho hi kit dingu, athat jong eiho hi kit ding. Hitia chu tanglou hila, gamsung uva hiche lhung ding ahibouvin. Tuni nikho a kingaidam theilou hel ding. Meithal dop jeh uva mihem ijat bang khat um hin, party ijat bang khat um hin, meithal kadop hi kanam sunga thutah venna ding, kanam sunga mipi venna ding, gam venna ding tia thaldom hi itam tapouvin ahi. Tuni nikhon milham hon nampi damna dinga itaona dingu ahin, thildang angaicha poi. Power tute insung, meithal houte insung hon hitobang chonset abolna te ho, hiche hi suhnem a um a, chule hitobang setna toh in akikhenna dinguva hi itao diu chu ahibouvin. Tuti din gam tum mun a jongleu hen, eiho dinga thina, manna, chule lungnatna, Meitei ten eina poh uva, ibonchakei uva, musit a itham mama u chu nom jou ding. Eiho le eiho, Chutah a kidet khenna um a, meithal choite achom a chia, meithal choite MLA minister te mo hi hiuva, meithal choite adih jo a pan uva, thabeite veng ding umlou a, eiho le ho soh a kiguito diu chu Pathen jong deinai pon tin, tuni nikhon igamsung uva thisan kisona hi atanna ding ahin, meithal choi jousen, organization, thingnoi organization lenlen tu ho insung hiche hi abolkhel tauve ti sohkei u hitin, hiche nampi against ahitai, hiche nampi sempa Pathen lunglhai tapoi, iti phat uleh, ikisih phat uleh, ichung uva pap hung lhung ding jong chu mipin Pathen koma ngaidam ithumpeh u hintin, Pathen in jong hin ladoh intin, lungmong le lhamong a itaona vang uva chu igamsung uva ilhat thei diu ahin. Ajeh chu tolthat lungthim a chamna umpon. Tuna eiho le eiho kithadoh u hi aphaset tai, iti thei diu angaiyin ahi. Chuti ahile thina kiti chu tuna lhung banga hi nang le kei insunga hung lhung ding, thina in igamsung uva chimtih neilou ding, kidou kihot in eidalhah louhel diu ahi. Hiti ahin, tuni nikhon mipi kikhel khoh angaipoi. Meithal choi ho jousen, hung meithal choi ho jousen, nalungthim u hi Pathen koma surrender tauve. Gam tum idei uva le, atuma kivaihom ding idei uva le, tu tobanga ilunggel u hi ache jom peh a le, inam miten, Meitei te le songkoh te sanga ithanei nau, imeithal dop lou pau hi athuh lal be be diu ahi. Igamsung uva eiho le ho thibom a humpi toh kikhen banga hinkho iman bep diu ahin. Tuni nikhon ichonset nau Pathen in angaidam theina dingin eiho jong kisih u hitin, isopin jong ngailut mit a hin muna ding uvin, eiman mihem dangin ichunga abol dinga ideilou, hitobang hoa eiman mihem nabolna te ho chu nung bol kit taponge tiu hitin, chemna lampi, kingailutna lampi chu eiho dinga bitna pen hi khat le khat kitahsan tua iumna thei ding uvin, ithaneina pau hi surrender u hitin, mipi thaneina, chutah a kivaihomna asodoh theina ding ahi. Imeithal u hi gamvenna bou nei u hitin, thutanna jong neipou hitin, sopi phuhlhuhna jong neipou hitin, MLA sotdohna dingin jong nungjah kit tapou hitin, MDC sotdohna ding jong nungjah kit tapou hitin, neh le chah holna jong meithal ho hi nungjah kit tapou hite ti pa hi kahin temna nom hi, kakipah e.